Purihan itu hat. Purihan itu hata. Maredde mahita tapuji matu hata sian bukwede nomor 832 ayat sada 526 ayat sada 1 tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Hisapam mahamu songo poso-poso na ibaru tubui,
disusu na denggan naso mangasi, asalam gaddahamu marhite siani, molotung nunga didaihamu basar ni Tuhani, puji hamu ma debata hagogotai, olopok kamu ma debatani si Jakob, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, suruh matod di porbadia turohanami, asa tarapul situ turohanami marhite-hite hakeheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, jala asalam gadda haporsiaon nami marhite-hite pakirimon na mangulu, asa toktong huingot hami, nakehedo kami muse sian namate, songot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naukhehe sian namatei. Amen. Mari dehita. Tangiho kamu mapatik ni debata di minggu sadarion, ima sian 5 Musa bidu 20 ayat sia. Pahoton ni Jahoba maho gabe bangsona nabadia, songon naung ni urihon nai hian tuho, molotung diradotiho akka tonani Jahoba debatam. Jala marparange ho diak kadalanna, ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tu adopan ni debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Mari dehita. Amen. 'Amen. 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 '
Tatopoti madosata tuadopan ni debata martangyang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang pargogo naso hatudosan pardenggan basa doho jala rodi saleleng nileleng na do asin ni roham say marpamuati maroham ni hajahaton nami jala say unang be ingot akka dosa nami ay jok do hami mardosa maradopok ko jala jok do husungguli hami rimasmu marhite-hite sian pangalosion nami di hatam ale Tuhan Jehovah sayunang paingot-ingot pangalosion nami unang alang asin ni roham sayurupi hami ho ale Tuhan debata hatuaon nami palua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atabaga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah nunga diarsaki hoaw marhite si anak kadosam. Jala nunga dilujay hoaw marhite si anak kahajahatonmu. Ahu tutu au sadiri manelesay akka pangalosim ala ni hadiriyokku. Jaladang behu payengot-ingot akka dosam. Hasangapom madidebatana di gijang. Amin. Maredehita. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion di enet siato lumusa bidu 20 mamuka ayat sada satu ayat pitu tajahama marsikat soring. Dungi Roma muse hatani Jahobat tu si Musa songonon. Manang isepe sian halak Israel, nang sian halak dagang akan nama mensolat di Israel. Tung sura di peleon sian pinoparna tumolong. ikon marutang Musa ibana, ikon halak isina kami, mandang uri ibana mate dohot batu. Ahu sadiri pe manuju bohiku mangalo jolma si songoni. Jalamania ponibana siat tonga-tonga ni bangsona. Ala naung nilehonna sian pinoparna tumolok. Ala asa paramuton inganakku nabadiai dohot paliahon goarhu nabadiai. Tung sura pe di paula sini tanoi, hirana sodi ida jolma songoni. Uju nama melehon ibana sian pinoparna tumolok. Asa unang nian bunuhonna ibana. Ausad diri ma manuju bohiku mangalo jolma si songoni. Dohot mangalo dongan na samarga. Ahu huhut maniap punibana siat tonga-tongan di bangsona. Rap dohot sude na mangihuton parmaimanonna
akan namarmainan mangihuton ibana tumolok. Tungsura balik manang ise marsukun tuhala pangarunding, manang tuhala partondung, asa mangiuton permainan sidai. Ikon au manuju boiku, Mangalau culma songoni, dot maniapon ibana sian tonga-tonga di bangsona. Dibaheni ikon parbadian muna dirimuna, asa gabe akan abadiai hamu, ayau do Jahoba debata munai, imasahatna mertua doakan atu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Meredita. Tidakon maha porsiaw tai songonahina tidakon di dongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugo naso hatu dosan natu mo palangit dohot ano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon si Maria nagabe-gabe siya tod di parbadia adorak suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus. Na mati tarpajol do imana dihaw pinarsila. Na tuat tubonotoru dong ditano. Na mula mangulu diari patuluhon. Na manaik tu surgo lahudu tu siamun debata Jahoba. Amanai pargogo na suhatu dosani. Isibay mana pa mamulak sugot tu tanoon. Manghumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea todi porbadia jala adoksa da huria na badia huria hatopan halak Kristen akan abadia doho diasesani dosa doho dihataina maddok mulak mangulu sugut daging halak nang mate doho dihanguluan na surah sudah. Amin. Tabi gema tikting namasa di huriat karina sa minggon. Salam. Titik kuria manang warta jemaat minggu kuasi monogeneti 12 April 2026. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan,
Kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan. Nah huapoi mahamu aleak kadongan marhite asini rohani debata. Pasahat tamu madaging muna bahe pelian na mangulu, na badia nahi nalomohon ni debata, ima hadaulaton ni namar roha. Karena itu saudara-saudara, demi kemurahan Allah aku menasihatkan kamu supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus dan yang berkenan kepada Allah. Itu adalah ibadahmu yang sejati. Roma 12 ayat 1. Nama ragam sada. Padidion nabadia. Di minggu sadario di permingguan pukul sia 30 WIB di patu pahuriata do padidion nabadia tuakka poso-poso ianakon ni huriata toropna sia halak sian sia keluarga. 2. Cuti melahirkan. Khobar tu surat persetujuan sian uluan ni huriata HKBP Distrik Walu DKI Jakarta mamasuhi obbas cuti melahirkan ma paditata inang pendeta Mega Masria Boru Siagian STH mamuka sian tanggal 14 April sahat rodi tanggal 14 Juli 2020 sialani i masohot majolo nasida sian pakkobasion ni huria rap manayakum mahita di hatu tulus ni proses persalinan nanaing siadopan nasida. Tolu, seksi sending. Khobar tu program ni huriata HKBP Distrik Walu DKI Jakarta borhat do 5 halak anggota sending ni huriata Tumalang madohoti kegiatan evangelis explosion mamuka siang tanggal 10 April sahat rodi tanggal 17 April 2026 akka guarna sida buai mata bereng di lembar warta. Opat peliap bulanan keluarga. Di minggu sadarion papungotama peliap bulanan keluarga tu bulan April 2026 jala titik konom mai di hari Minggu tanggal 10 April 2026 naroon marsangap ma debata marhite pilihan na tapasahat tu huriana 5 titik marbagas 5 titik sada titik paduahon naing majalo pasu-pasu marbagas ma Jackson Orlando Sitorus anak ni amang Janes Sitorus tubuni inang Lamsaria Boru si Manukalit sian Huta Bojong Rangkong Jakarta Timur Huria HKBP Resort Harapan Baru Dohot Orwana Esther Nadia Resmina Siregar Boru ni amang Abner Kennedy Siregar Nahinan tubuni inang Nurlia Boru Situmorang sian Huta Jalan Beli 2 RT 05 RW 06 nomor Pituse Pekayon Jakarta Timur Wik 14 Pekayon Gandaria Huria HKBP Sijantung pamasuk-masuo dari Sabtu tanggal 10 April 2026 di HKBP Sijantung masuk pukul 8.00 WIB 5.2 tik-tik paduahon naing majalo pasu-pasu marbagas ma Hardi Parulian Sitopul anak ni amang Manupak Sitopul tubuni inang Rosmi Boru Nenggolan sian Huta Jalan Tanah Merdeka 5 Ciracas Wiktolu Susukasada Huria HKBP Sijantung Dohot Orwana Evi Magdalena Pasaribu Boru ni amang Situa Eldon Pasaribu tubuni inang Herda Boru Tapubolon sian Huta Jalan Puri Pasundasada Blok Betolu Pasar Kemis
Huria HKBP Grand Duta, Resort Grand Duta. Pamasumasuan di hari Sabtu tanggal 10 April 2026 di HKBP Sijatung masuk pukul 10.00 WIB. 5.3 titing paduahon. Nang Majalo pasu-pasu marbagas Martin Niko Putra Marpaung Ruas Naposo HKBP Sijatung anak ni amang padapotan Marpaung Nahinan tubuh ni inang Sukartini Maria Boru Pajaitan Sianhuta Kampung Cipayung RT 07 RW 04 nomor 26 Wik 15 Ciracas 2 Dohot Orwana Rida Septiana Purba Boruni Amang Rapolo Purba Tubuni Inang Nur Hayati Boru Sirait Sianhuta Sisalak Pasar RT 04 RW 07 nomor 10 Cimanggis Depok. Huria HKBP Pasar Rebo Resort Pasar Rebo. Pamasumasuan di hari Sabtu tanggal 10 April 2026 di HKBP Pasar Rebo. Nomor 6 Ruhut Permahanion Dohot Pamisangun Huria Manang RPP HKBP. Hobartu Panakasion naung di Patupa Parhalado Huhut nunga di hata di Sermo Parhalado Mamuka Minggu Sedarion Hona Ruhut Permahanion Dohot Pamisangun Kuriama Theodora Boru Sihobing Boru ni Amang Puka Sihobing Tubuni Inang Sameria Boru Telaum Banua Siala Marhasohotan na Sosian Pangatuan ni Huria. Alamat Jalan Serbaguna nomor 27 Kelurahan Baru Wiksada Sijatung Sada. Songoni matiting na masa di tonga-tonga ni Huriat tadi bagasan na Saminggon. Akka titing na asing boy mata jaha di lebarat titing na adong di tangat tabe. Sai di pasu-pasu di Batama hita di sude palnggul miton ni ngoluta. Horas. Marede mahita sian bukwede nomor 827 mamukasane sada doho udukna laos tapasahat ma pilihan kantong sada A dohot kantong sada B.
Dameni debatana sumurung sian salukna roha. Imana mangaramoti akate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata di mingguta kuasi modogeniti ima sian suratnya Apostel Paulus na parjulo di bindu sada ayat 10 sahat ayat 10 sada Petrus sada ayat 10 satu 10 sonon ma hatani debata parangi nabadia dibaheni hohosi hamuma rohamuna torang marohamuna sadok makiri mahamu dia sini roha natarboan tuhamu di hapataran ni Yesus Kristus. Songon dakdanak si pangului mahamu. Unang mapayut-yutamu be. Sakap-sakap ni roha. Uju di hautomuna najolo. Alay mangihuton nabadiyay. Naman jauhamu. Dohot mahamu gabe badia dinasa parangemuna. Ay natar surat do badia mahamu ay nabadia do ahu iro sahatna. Shalom marita salutna. Shalom. Minggu kedua do peun. Masong nagalehi tak. Anggo inang patita pasaribu gale dopi. Mangetong. Ngasay nang. Dang dopi. Oh. Urupihamu akaparupuan ni. Ya. Alay unang pola dipotong 55%. Tu pusat tadi. Orasma nang di akamang inang nanayang mabuan yan akon na. Tupan di diyon. Tu jami tau majo rohata. So ngoni nang akaruas ni huria na mangihuton sian live streaming. Kita masuk dalam fase yang baru yaitu kuasi monogeniti. Paskah dan prahananaik. Jika dalam perjalanan Yesus Kristus ini masa Yesus mendapatkan nakasisianna, mempersiapkan akasisianna andorang so borhat. Sehingga dalam minggu gerejawi kita harus memahami ada 5 minggu persiapan. Minggu persiapan yang pertama adalah kuasi monogeniti. Minggu kedua anon minggu naro miseri cordias domini. Baru masuk minggu jubilate, kantate, baru rogate. Taingok mak tolute ya.
Undang jotor songo nasi nyumhamu. Mangurupi dau. Kuasi monogeniti, misericordias domini, baru ma tolute, jubilate, cantate, rogate. Jala unang tor dibahas ate, ya. 5 minggu persiapannya. Persiapan yang pertama ini saya ambil satu kata kuncinya di ayat 13, yaitu hohosi. Sian kata dasar hohos yaitu goting. Boedo goting ate. Ya, di bagian pinggang. Kenapa suratnya apostel secara khusus kata benda diubah menjadi kata kerja. Hohos gabe hohosi. Apa yang menarik dari ruang lingkup hohosi? Molo di atribut kedinasan tumaceri kotdon. Dari ikat pinggangnya sudah nampak dia dari dinas mana. Ale muluau marningot hohoson ikat pinggang nahuingot lising-lising lo. Umba ini do selalu do ikat pinggang baru anggo bapakku itu. Dipakai omakku lau mamas tabit tu. Ada yang senasib dengan saya? Dan adung ati akan abur judo sudi. Hohosi. Jika kita melihat dari sudut atau aspek biologis, tubuh, anatominya, ini memerankan penting sekali peranannya pinggang ini. Sehat pe pikiran, sehat pe simat jojak, ale molongai dokon ngacik gotiku, ngare putih. Oloro sudat martangiang, unang juau, haki acik gotiku inna. Hape pamangan do martangiang, dohok do goting mempengaruhi. Umba ini do, ni persiajaran mahata hohosi, tutu menjadi bagian yang penting secara khusus untuk menghantarkan antara roha di kita. Umba ini do hohosi ma rohamu. Ya, jika dikatakan hohosi persiapkan, radik, sigap. Umba ini pemahaman di dalam masa-masa pra-hana naik, persiapan-persiapan kita yang pertama di minggu kuasi monogeniti adalah prepare, bersiap-siap. Untuk apa? Memasuki fase yang baru, start yang baru, pertandingan yang baru, perlombaan yang baru, peperangan yang baru, situasi yang baru. Molotung dieneton di minggu kuasi monogeniti. Adong hai baru. Puasa ternyata molo tatarik tugitjang di ayat tulu. Sonon ma dido. Pinuji ma debata
Aman itu hatta Yesus Kristus naung manubuhok kita padua halion sian godang niasi ni rohana marhite-hite haheheon ni Yesus Kristus. Setelah Paskah kita masuk dalam pemahaman lahir baru, rebirth. Dilahirkan, disegarkan kembali. Apa yang mau disegarkan? Roha. Menjadi satu sasaran yang paling penting dalam kehidupan umat Kristen adalah roha. Mbak ini itu ornamen yang penting ini sangat melingkupi segala kehidupan, baik dalam iman, baik dalam parange, baik dalam cakap, perilaku, sikap, dan yang lain-lain, berangkat dari roha. Jadi Mbak Nido, holan di ayat 10 tolupe molota uji secara baik tutu nunga taboto aharo pangiruan ni dewata tu kita. Ajakannya, arahannya, dan dari perjalanan turpukon tidak diharapkan, tidak ada dikatakan hendaklah bagaimana, tetapi ikon. Arahannya jelas harus. Tidak boleh tidak. Supaya persiapan kita betul-betul mumpuni dan matang. Atong songon dia do akka persiapan lau tu parange akan baru parange akan dipangido di bata huriana inaholongan huenet sada turpuk dihita imasian surat ni apostel tu si Titus molo tu ngarong nama buah Bibel Titus bindu 2 ayat sada saat ayat pitu. Soon dia dua kaparange. Titus bindu 2 ayat sada 1 ayat pitu. Olo dohamu majahahun. Na olo dohamu dok maolo. Saya ajak kita baca bergantian. Aka aturan di huria. Alai anggoho. Hatahon ma nadomu tupoda natikosi. Songonia kaparopuan na tua-tua marparange natama di nabadiei unang panihas-nihas unang hatagian dianggur akasi podahon naringgan mamarangehon hatomanon, hapormanon, mangarikoti ulaon na dibagas, marbasa-basa, marunduk ni roha maraduk pun hamuliaun nabi, unang hona isak hatani diwata. Sadok, pajongjong dirim,
tiruan dia kaulaun nadinggan. Polin di pangajarion marhatomanon. Adong 3 hali diulak kondisi hata toman. Ahado toman. Manang adong do namar guar si toman diso. Anggo ruasu di Karawang adong do si toman marga silayan non. Alay disukun tu ibana penang iboto. Ya. Toman, porman, sada parangi akan abadia, akan nama tua, akan nama poso, semua diaturkan. Asamar parangi na badia. Lalu kita mau melihat aspek-aspek ini, ya. Bukan dalam kemampuan, bukan dengan kebisaan, atau dia do. Kita mau ambil dari pemahaman kuasi monogeniti, asa songon poso-poso na barui, dia butuh orang yang mau marparangi naba dia. Butuh apa? Butuh pangajario. Tarbaik kita do songon na pinangido ni debata. Tunga pala sudi maun. Di pamereng. Di pakatayon. Pardalat tapi muludang si surahan badi surai muludak kita bereng jui natajo pardalanna alamar high heels na baru la sudero nang mata nang pat marsala mardosa tarbaik kita mah na pinangiro ni debata toman porman marunduk ni roha tungborat doali amang iro sidono tambay ni molotaida molotahilala poso-poso naik buru tubuh cengeng nangis terus sonido hita mararopon debata dang marna puas mangido terus dang merasa ay ngapi 70 tahun na wamang nga 30 tahun na unamar huriaon nga matang biau atong molo nga matang ba dibalik ma asay jual jangan katakan sudah cukup alay songon poso-poso terus minta terus merengek bahkan sampai orang tuanya pun apanya yang kagak tahu saya. Debat apa? Baru tutup pamar panggil dua turuso. Asa tubuh sada korelasi yang intim. Diboto dak danaki isi naturas, na diboto naturasi nang iyan akon na. Mbak Niro molotung dibuat tema secara besar songon poso-poso na baru tubuh di minggu kuasi monogeneti persiapan kita dalam menyambut hari hana naik itu ikon terus songon bayi yang cengeng itu anytime sona marningotiki di siolo, di sitangis, di simar pangaiduan, di simerenge. Ay boy tatur aro sali 2 jam. Adong na boy mangatur. Di bayan di stel alarm tu si. Songoni do hita mar pangaiduan tu di bata. Pangajarion tu di bata. Sosos yang di bata.
terus unang marnaso asa terbaik kita songona pinangido ni debata songoni ma nang di akanatoras na mambuan yan akon na terdiri adong na kelas 1, kelas 2, kelas 3 anak pertama, anak kedua, anak ketiga. Dia ka naung mambuan ya nakon na parjulu. Tutudo diulahamu padanmu tu debata mengajari mambuan manogihon dakdanaki tu sekolah minggu ala mulai sianon ni absen namahamu minggu naro tutudoro ditaruhon dakdanaki dibuan dakdanaki marsikola minggu ate kamang sintua wekna teh di mata-matayan non minggu naro di situ padanmu kelanjutan daripada imanmu karena dia dibaptis atas imanmu kualiti imanmu mempengaruhi kehidupannya yang tanpa disadari banyak orang tanpa disadari banyak orang tua tuturo Tuhan mandokon hapor siomido panguluko alai dakdanaki hapor siomuro bohal ni hanguluan paima dihatindak kon hapor sianna dung dewasa Mbak ini amang inang marilah kita hayati aplikasi kehidupannya nanti setelah dia baptis karena dia sudah masuk anggota kerajaan Allah. Pertumbuhan imannya ada di kehidupanmu. Moloringgaso makarikoton marparbue mai tuhaduan do dang tor sonari anggotung sonari bana tor malo maka tidak kuna porsionna tong do repotitan non iya jolo marsiajar makata ay maju ya tuhaduan do ima minggu kuasi monogeniti asa uasan terus hita unang marna bosan unang marna loja sigap mempersiapkan hati dan pikiran amin martang yang mahita ali jahuba pardinggan basa hupuji hami ho nabadia na marna punahon hanguluan nang huaso di Portibion puji-pujian ma doho tamuliateon di sobaun rohanami di sudi akka pambahenammu di hami ragam akka namasa di ngulunami tutu
Huha muliati o kami ma saluhutna. Diari sadarion, diari na pinarbadiamon. Tung muliati ma di pasat rohanami. Bui taruli hami. Di parpunguan na badia. Di parsauran na badia. Di bagas joromo. Jala muliate di pasar rohanami. Diajari, dipaingot, disungguli ho tok kami. Asa marparange nabadia. Amang nabasa tungurupi mahami. Tung pargugui mahami. Laho makanguluhon. Tarlumobi ma mangulahon na pinangido ni Roham. Holan gugomdo natuk membaik kami. Dinalaho makubasi paturehon paradehon pasigopon aka porsyon namin ng rohanami. Tarlumobi matutu di nanaing dapotonon nami sahat tu ari hananaik ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Muliate ma di huamang nabasa nang di parungulon nami pe dang marnalu jahami dinalaw mangido mangilik tu adupamu nabadiai. Secara khusus matutu apala ditikion. Ima dinanaing mangido manjalo aka keluarga. Namambuan ianakun nasida sia halak. Sia-sia keluarga pandidion nabadia. Songoni nang di ulaun seksi remaja akayana kuni huriam patupahon retret dalan pature-turehon naka haporsyon. Songoni manang di ulaun di seksi pendidikan dia ke pembekalan. Di seksi sending naneng borhat makan aposom saluhutna 5 halak. Mangyuton ulaon evangelism explosion di Malang. Ramoti iring-iring ma nasida. Muliati mamang nunga disungguliho hami diakka pilihan nami. Pilihan bulanan asa marsangap guarmu marhite huriai. Dia kasakap nauli sakap nadinggan dia kayana kuni huriam nanaing manjalo pasu-pasu parbogason ima yana kuni huriami si Esther Nadia Resmina Siregar Rap Dohot Jackson Orlando Sitorus. Songoni nang di si Hardi Parulian si Topul Dohot Orwana Evi Magdalena Pasaribu Dohot dianakun ni Huriam ima di Martin Niko Putra Marpaung Dohot Orwana Rida Septiani Purba. Amang nabasa asimar roham dinasida di pangaradionna sunguni nang dia ke keluarga pe asa di bagasan hai pason. Amang nabasa muliati ma
Di baritalas ni Roha na binasa-basahonmu sa dadakdanak bawa di keluarga Michael Martogi Pangihutan Samosir, Inang Rugun Astrid Yunita Boru Silaban, say tambay mahay pason di dakdanaki songonin ang natoras na ihut tusi nang pasu-pasu akka naniulan di tangan na sikop matutu parnguluan na sida. Amang nabasa songonima ng barita RPP di ruas na marhamulian so pangatoyon ni Huriami tutu parmahanium ma ima si Theodora Boru si Hoping tungboy mulak mubarohana tudenggan jalatung sikop musim mancalo akka pasu-pasu na siyakko mauliati madi oleh mang nang basa tutu homana pasikop pun dia kepangiduan ng tangyang nami di sadok ruas ni Huriam songoni nang dia ka amanami inanami calon sintua songoni nang situa sudi tahiyak kana marhubas di Huriamon songoni nang akka obe akan mangurupi dia kapakubasyon dohot di pangula nagok tikipe asa toktong di bagasan na ipasok kami dohot dame ni Roha sonang saludna mauliate ma di pasar Roha nami di wale manabasa tung sikop mardalan tutu di ulaon di naposom keluarga Padita Sarip Amsal Pasaribu Inang Boru Pangaribuan naung sikop manjalo pasu-pasu pardunga saripion yana kon nami rap dohot oroanna mauliate ma diwali amang nabasa tunghodo napature-turehon jalasi roham di keluarga yana kon nami molotung borhat musenasida mulak tubali saya toktong ramotamu nasida gabi keluarga na marlas ni Roha songoni manang dinaposom dia manami yang Padita Pasaribu rapdot Inang Boru Pangaribuan tutu di bagasan ay pasom madok gajang ni umur marmudu-mudu akka poparanna salu na tahe akka keluarga nami manang di dia pinasida saya ramoti jala dongani manasida padau hami salu na siya nakaparmaran asa tung sikop sonang ngulu nami di bagasan Kristus Yesus hu pasat tami matang yang namion mauliati madiho amen. Tapasak ma piliata mari de mahita Saya harus dalam arti rasa
Uriani Tuhata, masa masuk kita tulon pandidion na badia, mengaradema keluarga. Songoni marede mahita, buku deta nomor 140. Ngai si besudia kedak danaki. Lunga. Martang yang mahita. Alia manamina di Banua Gijang. Narurohami tujolom mambuana kedak danakon. Saya si maroham. Jalo manasida gabiana komu. Pasu jala pargugui manasida, mangyahi hanguluan sugut, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin jongjong ma natoras. Atong hamu akadongan na mambuan dakdanak si didionon tangyok kamu mahatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion ninna mandok akasisianna. Podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goa ni debata ama. Dohot anak. Dohoton di parbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahu tonahoni Tuhamu. Jalaingok ma, say dong anak kudu hamu ganup ari garsira saroa jalnia siangano. Manangisin na porsia dohot ni didi, dapotan hanguluan. Alain na so porsia, ho na uhum sugut. Tangyo kamu ma dohot hata na tarsurat di surat ni si Markus. Adong makada mambuan dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai di picanga kasisian ima na mambuani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si. Sogo marohana di dokma. Loasamu ma kadakdanakiro tuahu. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songonido harajaon ni debata. Na tutudo na hudokon tuhamu. Manang isip yang gososon dakdanak ibana manjalo harajaon ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haulma kedakdanaki. Dia pehom matangan na tunasida. Mamasu nasida. Hatindaku kamu majolo hapur syautai rap mahamu mando. Au porsia.
atau manusia rumah akan aku sebut tono. Parjolo. Di pangiru hamu nuaing di dio nakadak danakon tu bagasan ni hapor siamuna alusna. Beha naon lamu mawalaya anak punau asai bon jalan itu nasida apa di bata alusna. Naon lamu masuk nasida turadeja doa perpaduan di mulia Protestan asal gawe dua selama nasida di Tuhan Yesus Kristus harusnya atau kapasa nasida di bata marbide padion nagaria. Ale si Mosa Jogi Silaban Ididi Mahol Bagasan Guarni di Batak dot Guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dot Guarni to di Purbadia. Amin. Saya diramoti di Bata Maho dia bongon montu Bagasan harajaun ni di Bata. Amin. Ale si Elisia Adventis Murangkir Udi di Maho di Bagasan Guarni di Bata Ama dot Guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dot di Bagasan Guarni ton di Purbadia. Amin. Saya diramoti di Bata Maho di Abomot mon di Bagasan harajon di Bata do di saliling-liling. Amin. Ale si Josepi Nadira Dame Bursuman Khalid Budi di Mau di Bagasan Guarni di Bata Ama dot Bagasan Guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dot di Bagasan Guarni to di Purbadia. Amin. Saya diramoti di Bata Mau di Abomot mon tu Bagasan harajaun ni di Bata ro di saliling na. Amin. Ale Sirka Grisel Blessing Nabi Tupulu di mau Bagasan Guarni di Bata Ama dot Guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dot Guarni to di Purbadia. Amin.
Saya di ramoti debata maho di habomot mont bagasan harajon di debata ro di saliling nilelingna. Amin. Alesi Gabriel Josia Haposan Manalu hudidi mau di bagasan guar di debata ama. Do di bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do di bagasan guar nito di Purbadia. Amin. Saya diramoti debata mau di Abu Mon tu bagasan harajaun di debata ro di saliling nililing na. Amin. Alesi Frances Mandela Antonius Tambunan hudi di mau di bagasan guar di debata ama. Dot di bagasan guarnya anak na Tuhan Yesus Kristus. Dot di bagasan guar nito di Porbadia. Amin. Saya diramoti debata maho di habobot mon tu bagasan harajaun ni debata ro di saliling nililing na. Amin. Ale si Nikolaus Holong Amedo Sida Bariba hudi di maho di bagasan guar di debata ama. Dot di bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dot di bagasan guar ni Tondi Porbadia. Amin. Palua. Saya diramoti debata maho di abomot mon tu bagasan harajaun di debata ro di saliling nililing na. Amin. Ale si Seril Sondang Patricia Butar-Butar hudi di maho di bagasan guar ni debata ama. Dot di bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dot di bagasan guar ni Tondi Purbadia. Amin. Saya diramoti debata maho di abobot mon tu bagasan harajaun di debata ro di saliling nililing na. Amin. Ale si Hanail Goklas Gultom hudi di maho di bagasan guar ni debata ama. Dot di bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dot di bagasan Todi Porbadia. Amin. Saya diramoti debata maho di babot mon tu bagasan harajaun ni debata ro di saliling nililing na. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasata mi akadak danakon tuho. Jala di jako kudu nasida
gabi anak komu marhiti-hiti pandidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida. Di tanon jala gabi panean. Di hanguluan na saliling nililing na. Asi maroham dohot diak kanatoras nidak danakon. Say pargugui jala ajari manasida manugunugu dak danako tuho. Asarap nasida taruli diakka arta ni harajaumu. Aliaman namin na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu. Say ro maharajaumu say sauk molomuni roham di Banua Tungawon songo na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangulun siap hari. Sisa madosa nami son panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Una kami togi untuk pangujunan palua mamisian pangagu. Ai horona punara jaon do takuun rodia sangapon. Saleleng nileleng na. Amen. Marinde mahita sian bukuin deta nomor 145 lau sering mahita jongjong saluhutna. Peliata martang yang mahita. Ali di Batama namina di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhu silihun-lihun nadinggando na solibasa na mauliutus. Hupasatami masian na nilihon mitu kami pelian nami tuho. Say jalo may gabi wap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa uparhasya kami pilihanon patimbulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam utanda kami godang ni silihon-lihon mitu kami. Asalam girgir kami mandok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia ma guarmu, say ro maharajaommu, say saut ma lomoni roham di Banua Tungaon, songo na di Banua Gijang, lehon ma tuhami sadarion hanguluan siap hari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palu amahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala dipasaur honma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu Marita Shalom. Shalom. HKBP Uria Hagodang aku HKBP Uria Haholong aku HKBP Saya masih hondoman tusi HKBP